amak apalak. Tiok ari mancabuik rumpuik, yo. Tunggu aja. Ya. Apo je lai? Alah. Alah, awak tingkulak le, pisang kau kah? Tu kecek dek Ian. Kau paguno lah tingkulak pisang ke lamak kau untuak gulai manih mah. Uda samo jo muaro muncuang Uda tu mah. Tingkulak, tingkulak Uda bae je. Muaro lah kecek kau. Salah Uda tolong mambarasiahan palak kan. Sudah sama. Ko jari-jari den ko babaki ajo tangah ladang ke. Duduian lai babuah batang abih den nak alui-aluinyo lantiang aje. Itu mangkonyo Uda sasakali Uda jalang palak ko. Uda caliak betua. Ko kau mancaliak tu ari nyak ko ndak urang. Pisang tu leh sudah abih dibawak nak piak. Abih dibawak aje pisang. Lah den baliak Uda badia-badia angin. Manembak Uda tak namuah deh. Pisit badia kau di. Tu kecek dek Ian. Kau isi bana rambuang-rambuang badia angin di. Ah, den tembakan malah. Ko indak sato den tembakan mode iko kecek bunyi piak ah. Heset, heset, heset. Mode ban lah malange. Tu kecek dek Ian ka kau. Dak betu kecek den tu dah. Ha. Sudah litak den dah satagok dulu deh dah. Ha. Iko itu kau baco ndak ka iyo ciek eh, deh, den, mode apo di kau di? Uda den, Uda san, baki ajo tangah ladang ko tu ari. Ka sawah den, ka ladang den, mambarasiahan palak den. Ayo, tu, cubo manjua beko Uda kancang Uda mamintak pitih. Jua sado leh. Tu, mano untuak anak den bisuak dek kau? Kalau dijua sado. Nah, itu lah ka dipikian dah. Nah, jua sawah, jua tanah ladang ka. Jua sado. Bilo lo awak ka sanang iduik dah, betua. Mas sajak manikah jo Uda, baliak-baliak imbo den. Ha, ndak tahu jo urang den dek, betua. Ha, siang malam den diimbo aje. Ha. Iyo, kau kan model itu. Den dahulu lah den kecek sabalun nikah yo den. Le namo iduik susah yo den. Kau lah kecek kau ndak bagai leh. Nyato kini kau lah maupek leh. Kenteh leh namo kejo deh. Kau ndak nak betu caro leh, biarlah. Itu saatnyo kini kecek den dah. Ha, kalau ko susah awak tiok ari ndak mungkin dah. Awak kan lah banyak palak awak ka. Ha, palak nan di bahu, palak nan di ateh, palak nan di tangah. Awak jua sagalo leh dah. Ha, itu kecek den ka Uda. Ha, beko kalau lah awak jua palak awak ko dah, awak di koto tingga lai betua. Awak pai ka mall. Di koto mano di koto? Tanah paumahan di sinan nyo jua di mamak kau. Bialah nyo jua. Di koto lah. Tu di mano ka tingga mangontrak kito beto? Awak jua lah lahan awak ko sado ah. Abih ko awak babali di kota betua. Itulah ka dipikian. Iko ko dah alah nyo ago duang sa-M dulu mah sabidang dah. Ha. Anyang lah kau. Bunyi-bunyi ciliang ado lah mah. Tu nan kecek ka kau, ati-ati juo tingga di ladang ke. Kalau salagi Uda diimbo ke je dah, jan kan ciliang. Simpai cameh mancaliak Uda. Wajah Uda cokaro. Cokaro lah kecek kau, ciko-ciko banyak urang nan menentrit di dekat apo namo ti, melentrit. Eh, alah! Ndak bunuah badan kau leh. Nah, do sasek-sasek taruih. Melentrit. Eh, melantri. Ah, apo ni piak? Nak tantu di den deh. Matilah kau. Ah, beko Uda pai ka lurah, Uda tamui urang nan ka mambali palak awak ke. Awak jua. Eh, mati Uda piak. Ha? Lah tigo tungkek Uda bajalan lah, di bukik kan ndak jalui Uda deh. Tungkek den ke ciek lama dek kau ah. Kalau dietong-etong kan sabana ampek ke. Tapi cieknyo singkek dek kau nyo. Itulah ka ladang tiok ari Uda. Oh, beko Uda tamui si anu deh. Ah, jua palak awak ko sado leh. Taragak lo awak mah, papai pamalewa-lewa betua. Leh ado kota wisata, awak jajak sado betua. Bilo lo awak leh dah. Kok ka mati Uda besuak alun tantu deh awak ka sanang leh deh. Betua. Wak jua sado awak, wak sanang-sanangan ati baso gaek ke betua. Ndak jua lah di kau, cari urang panjua, pambali. Masalah tekan-menekan, nah, putuih nah di kau lai. Panit den di kau. Den sado. Itu iyo kau nyo tu biang tabuak antiang putuih nan kalopak ambun nan iko panjang nan apo tacaca sado di kau mah. Tulisan Uda nan rancak. Kau lah kau SMS lai nyo. Nan pambali di, ma kau nan rancak tulisan kau.